What's up mga kapasaway? Bilang tibayari naman tayo. Katahom. Perfect. So, long time no see, no? Mga kapasaway, no? So, may-ari ko istorya sa inyo. Bago ni fresh from the farm. Perfect. So, ang ako nga istorya sa inyo. Parte sa tatlo ka Boy Scout bilang tibaya. Tatlo sila ka magibiguhay. Boy Scout sila bilang tibaya. Ang pangalan nila, ang una, si Michael, si Tawi, kag si Darwin. Bilang tibay ng mga pangalan ka. Perfect! Si Michael kag si Tawi, amo ni sila ang medyo maalam bilang tibaya. May nabalaan niya si Juan, Michael kag si Tawi. Bilang tibay. Si Darwin, amo ni siyang haslo. Gago! Perfect! Okay. So, tatlo sila magamiguhay. Mga Boy Scout sila. Okay. So, nagcamping sila sa bukid sang Patag. Bilang tibaya. Nagtalang sila. Huwag sila kapuli. Yun isuta rin. Mga isa na sila kasimana nga nagalibot-libot sa bukid sa Patag. Hindi sila kabalo kung diin ang alagyan papuli bilang tibaya. Tatlo sila ka Boy Scout. Si Michael, si Tawi, at si Darwin ng haslo. Si Michael, may nabalaan, okay. Si Tawi, may araman nabalaan. Si Darwin ang haslo, oh, okay. So mag-best friend gini sila, lakat sila. Mga isa na kasimana, ara sila sa Patag. Huwag sila kabalo kung diin ang dalan papuli. What? Bilang tibay, nagabihan sila as na isa na sila hindi kasi mana. Isa na sila kasi mana sa bukid sa Patag, okay. So wala sila pagkaon, ang ginakaon nila mga alokaba sa mga kahoy, ng mga eucalyptus, mainom sila tubig sa suba, mga munablati para makasurvive na sila. O kung gawin nita sa pagi, pinatibay. Isang tang usoy sila sa suba, may nakita sila butilya nga nag-iidlak-idlak. Oh, bilang tibay. Ay, bilang tibay! Perfect! Gingkwaan nila. Pagkwaan nila, ginhimas-himas nila. Bilang tibay. For example, Aryo, gana mo sampol. Aryo, amuning butilya, okay? Nakita nila butilya. So, ginhimas nila. Kaya ka namin, kung ano kahining. Kahining sa butilya. Ginhimas nila. Paghimas nila, muna bubilat tibay, may nagwa nga Genie. Gago! Genie, okay? Kapalo ko mo ko na ng Genie. Genie nasa, amo na silang matupad mo lang sa imong nga wish, bala? No? Kaya pagwa mo sila, may tatlo ka wish. Kaya mo na, nagwa ang Genie, kaya ginhimas-himas nila ang butilya. Okay? Pagwa sang Genie, ang hambal sang Genie, kaya ginpagwaan niyo ko, may ara ka mo, tag-isa ka wish, tatlo ka mo, tag-isa ka mo ka wish. What? What the fuck? pinatibaya. Ang nag-una nga nag-wish, si Michael. Ang hambal ni Michael, ang wish ni Michael. Genie, ang wish ko, gusto ko makapuli na ko sa akong pamilya. Nahidlaw na ko sa akong tatay kag nanay. Pinatibay mo ng hambal ni Michael. Ang hambal sa Genie, Matutupad ang iyong wish. pinatibay Tagalog ang Genie. Perfect! Ang Genie, ang balya, matutupad ang imong nga wish. Biltibaya, your wish is my command. Ang hambal ni Genie. Biltibay, si Michael, nakapuli sa ila. Bukalipay sa mga nanay kag tatay. Kaya nakapuli si Michael. Biltibay. Si Tawi naman, nag-wish man. Ang hambalya, Genie, nahidlaw na ko sa ako ng mga utod. Ang wish ko, ibalik mo ko
sa akon nga mga utod kag sa akong pamilya bilatid baya ang basa Gini, your wish is my command bilatid bay nagbalik sa tawi sa iya nga mga kauturan kag pamilya bilatid bay kasadya sila kay nagbalik na sila tiining si Darwin haslo ni si Darwin ha haslo tandaan nyo ha pasensya lang agi sugo lang ko sa istorya nga ini so si Darwin amo ning haslo ang hambal ni Darwin o kabilat tibay lagi bayaan ko din nila kung lang di isa ho kadamo padaan lang mo kung gabi di nakulbaan ko yung ako lang yung isa way ko upod bilat tibaya ang hambal kay Gini ang wish ko ibalik mo di sila nga duwa bilat tibay Gago! Ay, bilakibay! Perfect! si Michael si Darwin gulpi naman na dula nagbalik upod kita kay Darwin bilat tibay haslo gid to ni si Darwin bilat tibay nga Darwin perfect yes okay so madamo gid salamat do sa pamati nyo sa istorya no sa akong nga istorya so mang wash out na tanay no kay dudugay na ta wala ka wash out. So ginang wash out ko nagali no si Michael, si Tawi kag si Darwin dira sa Silay no dira sa likod sang Prince Supermarket. Muka perfect gini bila sila. Mo sila niyang sinder sa storya. Sila ang bida. Pero ang bida gyud sa tanan si Darwin haslo. Perfect. Ay, bilakibay! Perfect! Okay, so gina-wash out ko dagali no. Wash out dira sa kay Jam Araneta, kay Frit Claudio, kay Alexa Lamis. Okay? Kay Joseph Cal Atienza, buka perfect. Kay Loida Arieta, busi suon. Dira sa mga Imperial no, sa Imperial Bacolod. Okay, shout out na sa inyo tanan. Oh. Enjoy lang kapunta sa pag entertain sa mga customer. Perfect. Kag dira kay Nonoy Zaret. Perfect kay Tokayo ang Bilatibaya. Kampiyon na kag dira sa mga taga-sumag no, dira sa Milgar family. Bilatibay kampiyon dira sa Proc Riverside. Okay? Dira sa Proc Brotherhood. Perfect! So maraming nga salamat sa paglantaw sa akon nga mga corny nga mga istorya no. Kabay pa nga nalipay ka mo. Okay? So sa daso naman naton nga istorya. Okay? See you in my next story. Perfect!